بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية لأعزائي التلاميذ، حفظنا الله وإياكم من هذا الوباء. نتمنى إن شاء الله خير لبلدنا، والله يحفظنا من الوباء. رأيت أننا بمناسبة توقف الدراسة في المدارس المغربية، في مجهود نقدم ودعم للتلاميذ الذين المتواجد الآن في المنازل ديالهم. إذن رأينا أننا نديرو نحضروا دروس في مادة الرياضيات. إذن درس اليوم إن شاء الله غادي يكون هو درس يتعلق بمتوازي الأضلاع، اللي هو الباراليلوغرام، يعني الدرس ديال الأولى إعدادي بالفرنسية. إذن غادي نحاول نتواصل بالفرنسية والعربية. إذن غادي نحاول أون فا ديفينيغ كاس كان باراليلوغرام. إذن على بركة الله. إذن كتشوفوا استعملنا البرنامج ديال جوي جبرا. اذا كتشوفوا هنا عندي واحد دو ريبون، انا دو ريبون سيكون، ولا نقولوا دو بوند سيكون. اذا لا بوند الاولى ولا بوند الثانيه، او لو ريبون 1 او لو ريبون 2 سيكون. دونك هنا كيعطينا الانترسيكسيون ديال لي دو ريبون، كيعطينا هذا الكوادريلاتير اللي كنسميوه لو ان باراليلوغرام. دونك اون فابريكي ان باراليلوغرام ان كوادريلاتير، وكنعرفوا بين لا بوند ولا ريبون اللي ليميتي بار دو دروات باراليل. اذا غادي ريبون 1. اذا ريبون 1 هو هذا ليميتي بار لا دروات ا بي اي لا دروات دي سي كي سون باراليل. وعندنا لو ريبون 2. لو ريبون 2 وهذا ليميتي بار لي باراليل ا دي اي بي سي. دونك الانترسيكسيون ديالهم كيعطينا هاد لو كوادريلاتير كولوري اون روز. اذا كنسميوه ان باراليلوغرام. دونك هذا هو لا ديفينيسيون ديال، غادي نحاول نعطيو لا ديفينيسيون. دونك ان باراليلوغرام سي ان كوادريلاتير دون لي كوتي اوبوزي سون باراليل دو زاد. دونك ا بي et par la BC AD AB parallèle à DC. Voilà. DC. Tout maintenant AD est parallèle à BC. Donc il y a une erreur. Donc la partie colorée en rose est le parallélogramme, la nature de l'intersection de deux rubans. Ou comme on a le ruban, chaque ruban est limité par deux droites parallèles. Donc ABCD est un parallélogramme. Il est en train la définition. Un parallélogramme est un quadrilatère dont les côtés opposés sont parallèles deux à deux. Voilà. Donc là, je corrige. Il y a des fautes, attention, il y a la frappe. Il y en a ABTC. D'accord. Et on va voir les caractéristiques du parallélogramme. On va voir qu'il y a des propriétés directes ou des propriétés réciproques. إذا الآن غادي نهتمو بلي بروبريتي ديريكت، الخصائص المباشرة. إذا كيتميز مجموعة من الخصائص غادي نأتي عليها تباعا. إذا غادي نحاولو نتناولو، غادي نديرو واحد إكزيرسيس ولا أكتيفيتي، ونحاولو نجاوبو على مجموعة من الأسئلة، طبعا بتوظيف للمعلومات السابقة المكتسبة. إذا هنا غادي نحتاجو لاسيميتري سونترال. إذا غادي نحتاجو هنا نوظفوا الدرس ديال لا سيميتري سونترال. اذا كما قلنا ا بي سي تي تام باراليلوغرام. اذا هنا غادي نوظفوا هذا الشيء اللي دياغونال ديال الباراليلوغرام. اكتيفيتي كونستروير ان باراليلوغرام ا بي سي دي بوي بلاسي لو ميليو او دو لا دياغونال ا سي. Quel est le symétrique du point A par rapport au point O et pourquoi? Donc, on a, avant de rendre le rendre, on a l'approche, on a les rubans.
La méthode, comment construire un parallélogramme. Donc, à l'aide de la définition, on va construire un parallélogramme en utilisant la machine. La machine, ça veut dire utiliser l'équerre et la règle. Donc, غادي نوريكم الطريقة باستعمال السبورة كيفاش نستعملو pour l'instant, comment construire un parallélogramme à l'aide de la machine. اليوم غادي نوريكم الطريقة كيفاش نرسمو متوازي الأضلاع, comment construire un parallélogramme à partir de la définition. إذن قلنا un parallélogramme, c'est un quadrilatère dont les côtés opposés sont parallèles deux à deux. Il reste un lot, maintenant une définition, il y a une équivalence, il y a le Mobachère ou l'Axia. Il reste un lot, là, le paralysé. Qu'il y a une autre méthode qui est une chose, comment construire ou bien reconnaître un parallélogramme à l'aide des propriétés réciproques des chevaux fumables. إذا غادي عادة ترسمو دو كوتي كونسيكيتيف إذا كتشوفو الصبورة كتزلق إذا واحد الضر الضر آخر اللي على الشكل إذا هادو كنسميوهم دو كوتي كونسيكيتيف من بعد شنو كندير كنهز الاكل كو وكيف تستعمل واحد لاتروات اوكسيدير شوفوا هنا المستقيم مساعد واحد مزال اذا كنرسمو اون بوينتي فوالا دونك هنا المفروض راه عمودي دونك هنا من بعد كنرسم العمودي هذا Donc deux droites sont perpendiculaires sur la même droite, ils sont parallèles. Voilà. Maintenant, quel est l'amoudi à l'aide? Il est lequel? Hada amoudi à l'aide ou hada amoudi. Donc, les droites sont parallèles. Maintenant, le mettez. Il est le mettez. Voilà. هذا راه بارالين لهذا من بعد شنو غادي دير كنرسم واحد دابا خصني نرسم لا بارالين لهذه دونك جو دوا كونستروي لا بارالين لهذا الكوتي هكا دونك خصني هنا واحد المساعد اذا واحد لا بيربونديكولير على هذا الكوتي ها اذا كنديرو اون بوانتيي كوم سا الله من بعد شنو غادي ندير دونك فرض راه كاين بيربونديكولير هنا تاع عمود اذا رسم العمود ديال هذا فين ما بغيت هنا هنا داكشي على حسب الامكانيات ديالك دونك ورسمها دونك ها هو هذا موازي لان هنا دو دروات سون بيربونديكولير سور لا ميم دروات دونك هي سون باراليل دونك بالتالي حصلت على متوازي الاضلاع لي سومي ديالو دونك باستعمال لا ريغل اي ليكال اذا كاين واحد الطريقه اخرى ولكن انا تنفضل هذه بون هذه تتبان سهله اذا كاين واحد الطريقه اخرى اذا الطريقه الاخرى شنو هي ترسم سميتو دائما دو كوتي كونسيكوتيف هذه كنسميوها لا بارا لا ماشين كنستعملوها كنسميوها لا مش دونك الى هنا لاحظوا معايا كندير مسطره هنا مثلا هذه دونك مسطره نديرها فين ما بغيت اذا هنا فوالا لاحظوا معايا مزيان الى هنا عندي الصبوره شويه كتزلق حيت ليس دونك لاحظوا هنا مزيان هذا خصو يكون كونفوندي مع هذا لو كوتي هذا وهذا ديال البيربونديكولير خصو يكون مع هذا المسطره ولكن خصها ما تزلقش دونك يعني هنا بحال عندي بيربونديكولير هنا بيربونديكولير
دونك هنا غتكون عندي نزلق كان نجليسي ونزيح ليكير سيغ لاريل ثم نوقف ونزير مزيان ما خصهاش تهرب ونرسم هاد لادروات اللي هو غادي تكون بيربونديكولار عفوا باراليل لهذا لو كوتي هذا داكور اذا غادي نرسم عاود لو كوتي ديال هذا كيفاش غادي يكون اذا عاود نحط المسطره كيما بغيت نحطها ما عنديش مشكل اذا هنا مثلا هكذا اختار لا بوزيسيون اللي تريحني اذا لاحظوا مزيان هنا هذا كيكون كونفوندي مع هذا لو كوتي هذا دونك شنو غادي ندير غادي نجليسي هذا ليكير فوق لاريل اذا هذه اللي كتسمى لا ماشين دونك هنا كتجليسي بحال هنا كاين لا ترونسلاسيون دونك هنا فوالا نوقف فيما بغيت ونرسم هذا الباراليل ومن بعد شنو غيدير غادي يمد دونك جو برولونج ونحصل على هذا الاخر دونك هذا كذلك متوازي على هذا لاستون باراليلوغرام نسميه ا بي سي دي في الشيء دونك هنا استعملنا لو باراليليزم باش رسمنا هذا الباراليلوغرام دونك سوا باستعمال شوازير دي باراليل دي دي بيربونديكولير اوكسيليير دي روتي اوكسيليير وهنا استعملنا ما يسمى ب لا ماشي بروشينمون غادي نشوفو كومون ريكونيتر ان باراليلوغرام ا ليد اون يوتيليزون لي بروبريتي ريسيبروك اذا في هذه الحصه ان شاء الله غادي نتناولوا لي بروبريتي ديريكت كونسيرنون لي كوتي لي زونغ اي لي دياغونال. Donc on continue, quel est le symétrique du point A par rapport au point O? Pourquoi? Que peut-on dire de deux droites symétriques par rapport à un point? Quel est le symétrique de la droite AB par rapport au point O et pourquoi? Quel est le symétrique de la droite BC par rapport au point O? Pourquoi? Et on déduit le symétrique du point B par rapport au point O. Recopier et compléter. Bon, le point O est aussi le milieu de la diagonale, donc le schéma. Le point est centre de symétrie du parallélogramme ABCD. Huitième question, utilisons la symétrie par rapport au point O. Expliquez pourquoi dans le parallélogramme ABCD, on a les côtés opposés en même longueur et de même pour les angles opposés en même mesure. Donc, regardez la correction. Il a dit cette tariqa tabat al-hal kima ouridkoum kifash karrasmou al-mutawazil Allah bisti'amal la machine. Donc, on a ici un parallélogramme ABCD. Selon les questions posées, on place le point O, le milieu de la diagonale AC. Comme vous voyez. Donc, la question 1, je vous dis. Donc, la question Lula, construire le parallélogramme ABCD et placer le point O, le milieu O de la diagonale AC. Donc, il y a la question. Donc, le milieu de la diagonale, on utilise le comp. Et pour tracer le. Construire le parallélogramme, on utilise la machine constituée par l'équerre et la règle. La deuxième question, quel est le symétrique du point A par rapport au point O? Le symétrique du point A par rapport au point O. Donc, là, puisque O est le milieu, le point O est le milieu de diagonale AC, alors que les points A et C sont symétriques par rapport à ce point. Donc, puisque O est le milieu du diagonale AC, donc C est le symétrique du point A. Donc, Badingulo, Bimana O, puisque O, milieu du
segment, les voilà, diagonale à C. Donc puisque O est milieu, donc C, elle est symétrique du point A par rapport à O. Ou عادةً كرنزول هذا الرمز هذا C, donc ميكنقولو هكذا, donc هنا signifie, ميكنقولو au milieu de AC, signifie que C est, كنكتبو هكذا, c'est l'image de A dans la symétrie centrale SO. Donc C est هكذا, كنكتبو mathématiquement هكذا, C est égal à SO, SA. Donc, Kengolo, C est le symétrique de A par rapport à O. Donc, quand est-ce qu'il y a O, parce que O est milieu de AC. Ou l'angolo, C, c'est l'image de A dans la symétrie centrale SO. Il y a un Kengolo. Ou, en fait, le halami qui est le O, le milieu de AC, Kengolo, A est le symétrique de C par rapport à O. Ou C, Kedali, qui est le symétrique de A par rapport à O. Ou Kedali, Kengolo, les points A et C sont symétriques par rapport à O. Donc, pourquoi madame O est milieu, donc automatiquement par définition, la définition de la symétrie centrale, le symétrique d'un point par rapport à un point. Donc, sur Alteni, que peut-on dire de deux droites symétriques par rapport à un point? Donc, dans le propre. Donc, on a le point au milieu du segment AC, donc le point C est le symétrique du point A. Et on écrit symboliquement C est égal à SOA, car au milieu de AC. Donc, il y a un rédigé de cette manière, ou là, on rédige comme ça, on utilise les symboles comme ça, de manière مختصر. Donc, Mikengulo de droite sont symétriques par rapport à O. Donc, les droites sont parallèles. Donc, deux droites sont symétriques par rapport à un point, c'est-à-dire que les deux droites sont parallèles. Donc, deux droites sont symétriques par rapport à un point ou par une symétrie centrale. Sont parallèles, et donc qui sont parallèles disjointes ou confondues. Il y a rien qui est qu'on a dit, on a dit, on a dit, on a disjointes, il y a l'intersection de l'ensemble vide, ou bien ils sont confondus. Donc, mais quand on dit que D et D' sont parallèles, ça veut dire que sont, il y a l'intersection de l'ensemble vide, disjointes, ou bien ils sont confondus. Donc, mais qu'en dirons maintenant à D, il y a un O, خارج D, à l'extérieur de droite. Donc, le symétrique de la droite, on choisit deux points appartenant à cette droite. Puis, on trouve, on construit le symétrique de chaque point. Et voilà, maintenant, A, B, on a dit qu'on dit A, B, A, donc, heavy. La droite qui passe par les points A' et B', c'est le symétrique de D ou Tali. On dit que D' est parallèle à D. Il est qu'un le cas où le point HO, il y a la symétrie centrale, appartient à la droite. Donc, on a dit que le symétrique de D est le même. اللي غيكون دي فتحة وفي هذه الحالة غيكون دي دي فتحة دي بريم سون كونفوندو لهذا قلنا دو دروات سون سيميتريك بارابور ان بوان ولا نقولو بار اون سيميتري سونترال سون باغاليل دي جوانت او كونفوندو كاتريامو كيل لو سيميتريك دو لا دروات ا بي بارابور او بوان او دونك ديرو واحد الوسخ دونك هنا كيطلب منك لقاو لو سيميتريك ديال لا دروات ا بي هذه
بارابور هذا لو بوان او اذا كيما رسمت لكم قبيله. اذا باش غادي نلقى بور تروفي لو سيميتريك دو سيت دروات اون فا تروفي او شيرشي لو سيميتريك دو بوان بي اي لو سيميتريك دو بوان ا. دونك لو سيميتريك ديال ا معروف دابري لا كيستيون 1 ولا كيستيون 2. دونك لو سيميتريك ديال لو بوان ا يعني هو لو بوان سي. اه لو سيميتريك دو بوان بي غادي يكون هنا كلكو بار ايسي. اذا حنا غادي نقولوا بان غادي يكون هو بي فتحه مثلا بي فتحه هو لو سيميتريك ديال لو بوان بي بارابور ا او. دونك هنايا وشفنا في لا دو لا كيستيون 3 الا كانوا دو دروات سون سيميتريك سا فو دير كي سون باراليل. دونك بمعنى غادي يكون عندي لو سيميتريك ديال ا بي غادي يكون هو لا دروات سي بي فتحه سي بي بريم سي بي بريم. اي غادي تكون عندي سي بي بريم باراليل ا بي. دونك هنا ما غاديش نقدر نحسب بين نقول بان هاد سي دي هي سي بي بريم داكور. اذا خصني باش غادي نحسب غادي نقول بما ان عندي في ا بي سي دي سيستم باراليلوغرام دونك ا بي اي باراليل ا سي دي. ودابا لقيت لو سيميتريك ديال ا بي هو هي لا دروات يعني هو لا دروات سي بي بريم. دونك هذا بار لو بوان سي il passe deux droites parallèles ou هذا impossible d'après l'axiome d'Euclide. يعني on peut faire passer par un seul point يعني par un point donné une seule parallèle à une droite donnée. دونك هنا غادي من بعد غادي نكتشف بان C B prime, la droite C B prime, il y a la droite C D. لكن مازال ما عرفش واش هاد D باش نعرف بأن واش هاد D هي لو سيميتريك دو بوان B ولا لا. إذا ولكن اللي عارف لو سيميتريك ديال لو بوان ديال لا دروات A B هي لا دروات C D. داكور دابري لاكسيوم دوكلي. اذا نمشيو دابري كاتريام مو كما قلنا لا كاتريام كيلي لو سيميتريك دو لا دروات ا بي. اذا قلنا سي هو لو سيميتريك دو بوان ا او كار او ميليو دو ا سي. غادي ندير سوا بي بريم غادي انا نختار بان بي بريم هو لو سيميتريك دو بوان بي بار بارابور او بوان او ولا نقول بارابور لا سيميتري سونترال اس او. دونك d'après la question 2, si les droites sont symétriques, alors ils seront parallèles. Donc CB prime est égal à la droite CB prime, et qu'on a l'image de AB par la symétrie centrale SO, et que AB est parallèle à la droite CB prime, car une droite et son image sont parallèles. Et comme AB est parallèle à CD car ABCD est parallélogramme, alors que c'est la droite CB' est confondue avec la droite CD car par un point donné du plan, on ne peut faire passer qu'une seule parallèle à une droite donnée de ce plan, d'après l'axiome d'Euclide. إذا بالعربية كنقولوا من نقطة خارج مستقيم ولا من نقطة في المستوى يمر مستقيم وحيد يوازي مستقيم معلوم. لهذه كنسميوها موضوعة أوكليد. لا سويت لا كيستيون 5 كيلي لو سيميتريك دو لا دروات بي سي بارابور او بوان او. إذا لا دروات بي سي غادي نشوفوا الآن لو سيميتريك ديال لا دروات بي سي بارابور ا سو بوان. هذا هو لا سيميتريك ديال هاد لا دروات هادي بي سي. دونك اذا غادي نستغل لي دوني اللي سبق. دونك عندي هنا بي مازال ما عرفش بالضبط شنو هو التحديد يعني بريسيزمون. دونك هنا عندي لو سيميتريك ديال بي هو بي فتحه. اذا قلنا بي فتحه هو هذه دابري لا كيستيون اللي دازت بريسيدونت. Et puisque au milieu de l'AC, on a A et C sont symétriques.
يعني النقطتان متماثلتان بالنسبه للنقطه او. اذا يعني ا آه كتسمى ليماج لو سيمتريك دو سي و سي كتسمى لو سيمتريك دو بوان ا آه بارابور او بوان او. دونك هنايا ليماج ديال سي غادي يكون هو عفوا هو النقطة أ، وبالتالي غادي نستنتج بأن ليماج أو بيان لو سيمتريك ديال لا دروات بي سي بار لا سيمتري سونترال إس أو، عفوا هنا اللي غادي ندير بي سي، وهنا غادي ندير أ بريم أ بي بريم. دونك لا دروات أ بي بريم هي لو سيمتريك ديال لا دروات بي سي، و قلنا بان ا بي فتحه غادي خصها تكون باراليل، لان الا كانوا سون سيمتريك دونك غادي يكونوا باراليل. دونك ا بي بريم يوازي بي سي، وحنا عندنا عاود بان ا بي سي دي دابري لي دوني است ان باراليلوغرام، وبالتالي سي ا بي سي دي است ان باراليلوغرام غادي يكونوا فيه لي كوتي opposés sont parallèles 2 à 2, ou tel est radi qu'on dit BC égale AD. Donc BC, on continue, BC est parallèle à AD. Donc on a choisi le radi synthèse. Où qu'on a, il ne cherche pas ma yabzière là. On dit BC égale A, yani radi qu'on égale يعني ب فتحه غيتكون هنايا نورمالمون غيتكون هنا ب فتحه، فرض بان غيتكون هنا. دونك ا بي بريم يوازي هاد لا دروات هادي بي سي، وعندي لا دروات ا دي باراليل بي سي، وشفنا بان يعني بار اون ان بوين اون بو فير باسي اون سول باراليل ا اون دروات دوني، دونك دابري لاكسيوم دو كليب. دونك هنا لا دروات ا بي بريم غيتكون كونفوندي مع ا دي، وقبيله قلنا بان بي بي فتحه افترضنا انها غيتكون ربما هنا، لان عندنا سي دي سي بي بريم باراليل ا بي، وقلنا نفس الشيء بار ان بوان دوني اون بو فير باسي اون سو باراليل ا اون دروات دوني. دونك هنايا لاحظنا بان بي فتحه، دونك اللي غادي نستنتجو ان بي فتحه كتنتمي لا دروات ا دي وكتنتمي لا دروات سي دي، دونك هذه ما غادي تكون الا انترسيكسيون، غادي تكون في بارتي الانترسيكسيون ديال لا دروات ا دي و سي دي واللي هي لو بوين دي، وبالتالي غادي نجاوبو حتى على لا كيسيون الاخرى بان دي هو لو سيمتريك ديال لو بوين بي بارابور او بوين او. فوالا، إذن هذا هو بيت القصيدة هنا، وهذا هو لو بيت ديال ليكزارسيس، باش بون إلا كانت عندنا سي بالمعطيات هي لو سيمتريك دو ا بارابور ا او، دونك دي غادي يكون لو سيمتريك دو بوان بي بارابور ا او، ومنو غادي هذا غادي يكون عندنا بحال من كلي باش نحلو باقي نجاوبو على باقي الأسئلة اللي كاينة. داكوغ، إذن نواصل. Donc, on déduit le symétrique du point B par rapport au point O. Donc, on a déterminé le symétrique de la droite BC, qui est AD, donc d'après l'action de Euclide et la définition du parallélogramme. Puis, on déduit que le point D, l'intersection de les deux droites, qui est le symétrique du point B. Et on a donc, on a A et le symétrique de C, par la symétrie centrale SO, car O au milieu de AC, et les points A et AC sont symétriques par rapport, sont symétriques par rapport au point ou l'angle AO. Soit B ftha, soit B prime, donc avec des mêmes défaut, mais je sais, le deuxième arrière, qu'est-ce que tu as dit, mais c'est le deuxième arrière. Et donc, B', le symétrique du point B, d'après l'autre question. Donc, AB', ou le symétrique, la droite AB', le symétrique de la droite CB par la symétrie centrale SO, et que AB' est parallèle
à la droite CB, car une droite et son image sont parallèles par, dans une symétrie centrale. Et comme CB est parallèle à D, car ABCD est un parallélogramme, alors que la droite AB' est égale à la droite AD ou l'angulo, il est confondu avec la droite AD, car par un point donné du plan, on ne peut faire passer qu'une seule parallèle à une droite donnée de ce plan, d'après l'axiome d'Euclide. Sixièmement, d'après les réponses 4 et 5, on a la droite CB' confondue avec la droite CD, donc cela signifie que B' appartient à la droite CD, et que la droite AB' est confondue avec la droite AD, ce qui signifie que le point B' appartient à la droite AD, donc le point B' appartient à l'intersection de droite AD inter CD, que signifie que le point Adam Imana, le point B' il est confondu avec D. Donc D, c'est le symétrique de point B par rapport au point O. Donc, on a un autre niveau. Et on a, comme on a, on a une autre diagonale. Donc, O, le milieu de la diagonale AC. Donc, on a un qui est bien O. On a le milieu de la diagonale BD. Hein? Donc, on a une conclusion que dans un parallélogramme ABCD, les diagonales ont le même milieu, ou bien on dit que les diagonales se coupent en leur milieu. Septièmement, il est nécessaire de recopier et compléter. Donc le point O est aussi le milieu de la diagonale BD. Car, d'après la question, ND, on a le symétrique de le point P par rapport à A. Le point O est centre de symétrie parallélogramme ABCD. Et donc, je trouve dans l'idée, qui fait l'image, il y a l'image, le symétrique d'une image par rapport à un point, il y a elle-même, le point O qui est le centre de symétrie de l'image. Et dans l'image ou le symétrique de A ou C par rapport à A toujours, le symétrique de B ou D, D ou B, C ou A, donc le symétrique de le parallélogramme ABCD par rapport à point O, c'est elle-même. L'image de ABCD par S, la symétrie centrale S, ou A, elle-même. Voilà. La question 8, en utilisant la symétrie par rapport au point O, expliquez pourquoi dans le parallélogramme ABCD, les côtés opposés ont même longueur ou les angles opposés ont même mesure. Donc, quand on a la symétrie centrale, il conserve la distance ou bien il conserve les longueurs. Donc, le symétrique, le segment AB, ou bien le côté AB, ou le côté DC. Donc, le symétrique, le segment, ou le côté AB, ou le côté CD. Le symétrique, A ou C, le symétrique de B ou D. Donc, le symétrique, le segment, ou CD, ou CFTO, bien là, la symétrie centrale conserve les distances. Donc, la distance est le symétrique de B est D. Par rapport à l'inaqna, on a milieu de la diagonale. Tout le symétrique de C est A. Donc, le symétrique de la droite, ou le côté, ou le côté. Donc, de même, on a dit que la symétrie centrale conserve la distance ou bien conserve les longueurs. Donc, BC, il est égal à AD. Donc, on a le BC, tu sais oui, AD. Ou on a AB, tu sais oui, CD. Donc, dans un parallélogramme, les côtés opposés sont égaux. Ils sont égaux. Ou l'angle, ils sont isométriques. Ou l'angulo, ils ont
la même longueur. Voilà, il y a trois ديال les notions اللي ممكن نستعملهم اللي بغيتو اجاكم ساهل. نواصل. ثم قال لك بين بان لي زونغل اوبوزي عندهم لو ميم ميزور. اذا شفتو في الدرس ديال لا سيميتري سونترال باش نعرفوا لو سيميتريك ديال واحد لونغل غادي ناخذو دونك هنا لونغ مثلا عندي بي ا دي عندي ثلاثه ديال النقاط ها هي دونك غادي نلقى لو سيميتريك ديال هاد لا ديمي دروات ونلقى لو سيميتريك ديال هاد لا ديمي دروات ا دي اذا لو سيميتريك دو بوين ا هو سي لو سيميتريك ديال هاد بي هو دي دونك لو سيميتريك ديال هاد لا ديمي دروات هي لا ديمي دروات سي دي بون قلنا ا هي سي دونك دي هو هذا لو سيميتريك ديالو هو دي دونك لا ديمي دروات ا دي هي لا ديمي دروات لو سيميتريك ديالها بارابور ا او هي هاد لا ديمي دروات وبالتالي لو سيميتريك ديال هاد لونغ هو هاد لونغ لا دونك هنا وشفتو بان لا سيميتري سونترال كونسيرف لا ميزور لي ميزور دي زونغ كونسيرف لي ميزور دي زونغ دونك هاد لونغ غادي يكون هو هاد دو ميم نفس الطريقه غادي نبين عاود نلقى لو سيميتريك ديال هذا بارابور او غادي نلقاه هو هذا بلا ميم فاسو وغادي نلقى نفس العمليه نبرر بنفس يعني نفس لارغيمون غادي نقول بان لا سيميتري سونترال كونسيرف لي ميزور دي زونغ دونك هنا لا كونكليزيون دون ان باراليلوغرام لي زونغل اوبوزي سون ايزوميتريك ولا نقولو ايزون ايغو ولا نقول ايزون لا ميم ميزور يعني ثلاثه بحال اللي قلنا لي كوتي تنقولوها سميتو إذن بالعربية كما قلت التماثل المركزي يحافظ على قياس الزوايا يحافظ على المسافة يحافظ على التوازي يحافظ على التعامد إلى غير ذلك إذن نواصل إذن غادي نجاوبو بشكل أنيق دونك دابري لا ريبونس 7 لو بوين او ريبريزونتي سون دي سيميتري du parallélogramme ABCD. Donc, on va considérer la symétrie centrale SO. Donc, on a C, le point C, c'est le symétrique du point A. Le D, ou le symétrique du point B, toujours par rapport à O. Donc, le segment CD, ou le symétrique du segment AB par rapport à O. Et, par conclusion, CD, tu sais, oui, AB, car la symétrie centrale conserve la distance. De même, pour A, le point A, le symétrique de C, le symétrique de D ou B, donc le segment AD ou le symétrique de le segment CB. On a donc la distance AD, tu sais où CB, car la symétrie centrale toujours conserve la distance. Donc la conclusion, dans un parallélogramme, les côtés opposés sont isométriques de Z. بالنسبة les angles, 9 chez, qui m'a le symétrique de l'angle DCB ou l'angle BAD et que puisque la symétrie centrale conserve les mesures des angles donc l'angle DCB est égal à BAD de même pour l'angle CDA l'angle opposé CDA opposé angle à l'angle ABC voilà donc conclusion dans un parallélogramme les angles opposés sont isométriques 2 à 2 ou l'angulo, ils ont la même mesure. Ou l'angulo, ils sont égaux. Voilà. La propriété 1, dans un parallélogramme, les diagonales se coupent en leur milieu. Donc, on va un résumé. بينا بان او هو لو ميليو ديال لا دوزيام دياغونال دونك دون ان باراليلوغرام لي دياغونال سو كوب او لور ميليو ولا غادي نقولو دون ان باراليلوغرام لي دياغونال اون لو ميم ميليو
Remarque, un parallélogramme a un centre de symétrie qui est le point d'intersection de ces diagonales. Voilà, إذن هذا هو كما كتلاحظوا عندي هنا ABCD parallelogram O ici le milieu ديال la diagonale AC et la diagonale BD donc هنا O représente le centre de symétrie ديال هذا parallelogram ABCD. Voilà, donc ABCD est un parallelogramme de centre O. إذن أحيانا كتلقاو في les exercices يقول لك soit ABCD un parallelogramme ou la EJK un parallelogramme de centre O ou de centre I. Donc, si on a fait bien, mais qu'on a des centres, donc, bien, les diagonales se coupent en le même milieu. La propriété concernant les côtés dial les parallélogrammes, il y a une propriété 2. Dans un parallélogramme, les côtés opposés sont égaux 2 à 2. Voilà. D'abord, on va voir la propriété des angles. Propriété 2. Les angles opposés. Dans un parallélogramme, les angles opposés sont égaux 2 à 2. Deux angles consécutifs sont supplémentaires. Bon, on va voir les angles consécutifs, donc les angles consécutifs, X عندي دونك راه ايزومتريك وهنا غادي المفروض يكون عندي واحد لا ميزور Y دونك هنا الى جمعتهم بجوج 2X زائد 2Y هي 360 درجه هنا لا صوم ديال لي زونغ ديال ان كوادريلاتير كيف ما كان سواء كان ان باريلوغرام ولا دونك هنا غادي ندير التعميل دونك 2 فوا X بلس Y ايت ايغال 360 دونك X بلس Y هو 360 على جوج اللي هو 180 دونك شوفوا معايا هنا كل ما لقينا x زائد y 180 دونك x و y هادو سون كونسيكوتيف متتابعان 180 هنا x زائد y هادو سون كونسيكوتيف دونك هنا دونك لا سوم ديالهم تعطينا 180 y بلس x سون كونسيكوتيف متتابعان دونك هنا 180 x زائد y دونك هنا شاك فوا لي زونغل كونسيكوتيف دون ان باراغرام la somme d'Iron qui est atteinte 180 ou tel et tel, ils sont supplémentaires. D'accord? Moutakamilet. Et là, il y a un mot qui est le mot qui est le mot. Voilà. Là, il y a les propriétés directes. أو الخاصيات المباشرة ديال المتمين كيكون عندي متوازن الأضلاع. دونك الخاصية كونسيرنون لي كوتي ديالها اللي كتعلق بالأضلاع ديالها. دونك هنا شنو قلنا؟ قلنا بأن لي كوتي دون زان باراليلوغرام بأن لي كوتي أوبوزي سون إيزومتريك. ولا نقولوا إيزون لا ميم ميزيون. داكور؟ كذلك قلنا بان لي كوتي اوبوزي وبيان لي سوبور لي كوتي يعني كنقولوا الباراليليزم ده كنقولوا اما كنقولوا لي كوتي سون باراليل دو زادو ولا نقولوا لي سوبور يعني ان سوبور هو ان دروات سوبور دان كوتي هو ان دروات حامل القطعه اذا من كيكون عندنا متوازي الاضلاع بالعربيه كنقولوا كل ضلعين متقابلين فيه متقيسان او حامل كل ضلعين متقابلين فيه متوازيان اذا هنا كنقولوا كذلك les côtés opposés sont parallèles 2 à 2 ou là sont égaux. Les angles. Les angles في متوازي الأضلاع كل زاويتين متقابلتين فيه متقيستان وكل زاويتين متتابعتين فيه متكاملتان. Donc on a les angles en français dans un parallélogramme. Les angles opposés sont isométriques ou l'angle sont égaux ou l'angle ils ont la même mesure. D'accord?
où les angles consécutifs, à chaque fois, quand on prend deux angles consécutifs, leur somme est de 180 degrés. Tout je fais les diagonales. Donc, on a les diagonales. Dans un parallélogramme, les diagonales se coupent en leur milieu. Ou avec le milieu, il s'appelle centre de symétrie de ce parallélogramme, ou l'angle, le centre du parallélogramme. Voilà. Et dans le cas de la chaleur, les directs, les propriétés réciproques, comment on reconnaît un parallélogramme. Voilà. Et d'abord, je vais vous dire un exercice d'application. Exercice d'application. Donc, vous avez le kitab de la Sidiako. ABCD est un parallélogramme de centre O. Quelle autre mesure de longueur ou d'angle est-il possible de déterminer? Justifie. Bon, l'exercice voilà, le schéma voilà, ABCD, un parallélogramme. On a AB, la longueur de AB, c'est A, ou la longueur de BC, 3,5. Donc on a la mesure de deux angles consécutifs, deux côtés consécutifs. Ou on dit l'angle, le voilà, 75 degrés. Donc on a dit, c'est A, on a 3,5. Donc on a la question, je suis là, il est là, je suis plus vague. ولكن طيب فما كيل اوتر ميزور كيل اوتر ميزور دو لونغور او دونك لي ميزور يعني هي ما لي كوتي ولا لي جون ايتيل بوسيبل دو تيتيرميني جوستيفي دونك انا عندي هنا 75 نبداو بسميتو لي لونغور عندي ا بي 6 دونك اوتوماتيكيا هاد دي سي غادي تكون فيها 6 علاش لانه كي يقول دونز ان باراليلوغرام لي كوتي اوبوزي سون ايزومتريك دونك دي سي غيتكون فيها 6 دو ميم بور لو كوتي بي سي بي سي انا لو كوتي ديالو هنا اوبوزي هو ا دي دونك ا دي لوبوزي ديال بي سي بويسك ا بي سي ايت ان باراليلوغرام دونك ا دي غادي يكون هو 3.5 داكور دونك هنا غادي يكون دونك هنا 6 وهنا 3.5 اعتمادا على هذه الخاصيه البروبليتي اللي درنا بالنسبه لي زونغ دون ان باراليلوغرام مادام عندي هنا دائما خصنا نسطرو على المعطى ها المعطى الاساسي ا بي سي تي باراليلوغرام دو سونتر دونك هاد يعني في سميتو في من كيكون عندي ان باراليلوغرام لي زونغ اوبوزي سون ايزومتريك دونك هنا غيكون عندي 75 درجه دونك واش يمكن لي نحدد القياس ديال هذه ولا ما يمكنش اذا في البدايه كتجيني صعيبه لكن من غادي نديتيرميني هذا وهذا تيجي ساهل دونك انا كنعرف بان في المتوازي الاضلاع الزاويتان المتتابعتان متكاملتان دون زان باراليلوغرام لي هنا هادو لي دو سون دي زونغل كونسيكوتيف دونك هنا لو سوم ايت ايغال 180 دونك هنا هذه تعطيني 180 نحيد منها 75 تعطيني 105 دونك هنا هذه 105 وبما ان هذه لوبوزي ديال هذه دون ان باراليلوغرام لي زونغ لوبوزي سون ايزومتريك دونك هنا غيكون عندي 105 دوغري فوالا اذا هذا هو باختصار التمرين اذا غادي نعطيكم الان الاجابه انيقه فوالا اذا ابليكو لي دو هنا لي دو بروبريتي ديريكت دو كوتي اي دي زونغ دو باراليلوغرام On a ABCD un parallélogramme, donc on a les côtés, il y a les côtés, ou il y a les angles. Donc, comme on a rédigé, avec ce que je vais dire, rédigé, parce qu'il est un rec, ou il y a les gens qui ont un BD ou un 105 BCD, BAD. D'accord? إذا أعزائي التلاميذ نتمنى أن نكون قد وفقت في إيصال المعلومة وأنا راهن الإشارة ديال الاقتراحات ديالكم يعني هذا الدرس كان مقترح من طرف واحد الأصدقاء واحد الأستاذ صديقي قال لي بغيتك شي درس على هذا ديال المتوازي الأضلاع إذا تلبية لطلبه درت هذا الدرس وغادي نواصل نكملو بسميتو لي بروبريتي ريسيبروك ديالو نتمنى أن نكون وفقت
وانا راه الاشاره ديال سواء الاسيتاء او التلاميذ اي حاجه مرحبا، وحنا في هذه المناسبه هذه خصنا نضربوا ونحن في خدمه البلد ديالنا وخدمه ولادنا على الراس والعين. يلا تحياتي، والله يشافي المريض والله يجينا من هذا الوباء والله يحفظنا منه، والوحده ثم الوحده ثم الوحده. تحياتي.